To miał być dla Opla prawdziwy przełom. Samochód, który przyciągnie spojrzenia, rozpali wyobraźnię kierowców i raz na zawsze zamknie usta tym, którzy twierdzili, że niemieckie auta są nudne jak szkolna akademia. Opel postanowił stworzyć coś wyjątkowego. Samochód, który miał być nie tylko sportowy i szybki, ale też dostępny niemal dla każdego. I tak oto powstała legenda, marzenie chłopaków z osiedla, ikona, której plakaty wisiały w co drugim garażu. Opel Calibra. Samochód, który dla jednych był szczytem marzeń, a dla innych, no właśnie, obiektem licznych żartów. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się w czasie do epoki, w której Opel próbował podbić serca kierowców swoim Ferrari dla każdego, czyli Calibrą. Poznacie pełną historię tego modelu, od jego sportowych przodków, przez szczyt popularności, aż po bolesny upadek i liczne memy na jego temat. A na deser pokażę Wam najciekawszą Calibrę z początku nowego milenium oraz najszybszą, jaka była w kraju. Odpowiem na pytanie, czy Calibra faktycznie zasłużyła sobie na tytuł króla wiejskiego tuningu. Co sprawiło, że jedni ją kochali, a inni nieustannie z niej drwili. I czy mimo wszystko był to naprawdę dobry samochód, czy jedynie przerost formy nad treścią? Gotowi? No to ruszamy z tematem. Zanim na scenę wjechała Calibra, Opel miał już na koncie kilka udanych prób podboju sportowych serc kierowców. Przeniesiemy się więc jeszcze dalej w przeszłość, kiedy ulicę podbijał legendarny Opel GT, nazywany często Mini Corvettą, który w latach 60. przyciągał wzrok futurystyczną sylwetką i słynnymi obracanymi reflektorami. Potem była dostojna i szybka Monza, luksusowe coupé z charakterem, które w latach 70. i 80. godnie konkurowało z niemiecką i brytyjską elitą motoryzacji. A jakby tego mało, Opel Manta, kultowe auto lat 70. i 80., które do dziś jest symbolem sportowego ducha niemieckiej marki. Dla wielu kojarzy się ze słynnym filmem Manta Manta. Przełom lat 80. i 90. to prawdziwa ofensywa japońskich producentów, którzy wręcz zalali rynek sportowymi coupé z przednim napędem. Na drogach królowały takie modele jak Mitsubishi Eclipse, Toyota Celica, Honda Prelude, Mazda MX-6 i wiele innych. Auta, które rozpalały wyobraźnię kierowców i zdobywały rzesze fanów. Niemcy również mieli coś do powiedzenia. Audi Coupé i Volkswagen Corrado starały się dotrzymać kroku japońskiej konkurencji. Niestety na tym tle Manta wypadała jak relikt przeszłości, konstrukcyjnie przestarzały, nijak pasujący do nowoczesnych trendów i dynamicznych sylwetek ówczesnych sportowych aut. W 1987 roku rozpoczęto pracę nad nowym, efektywnym coupé. Na czele projektu stanął Erhard Schnell. Człowiek, który miał już w dorobku ikony pokroju Opla GT i pierwszej Manty. Tym razem jego zadaniem było stworzenie samochodu nowoczesnego, dynamicznego i bardziej przystępnego, ale wciąż z charakterem godnym sportowego coupé. Nowy model bazował na platformie GM2900, znanej z Opla Vectry A. Rozwiązanie może niezbyt ekscytujące na papierze, ale w praktyce otwierało przed projektantami spore możliwości. Przede wszystkim pozwoliło stworzyć coupé, które nie tylko dobrze wyglądało, ale i mieściło 4 dorosłe osoby w warunkach dużo lepszych niż konkurencja. W tamtym czasie to było jak kabina klasy biznes w segmencie, który ledwie oferował miejsce na nogi. Jednym z pomysłów, które zdecydowanie podniosły jego klasę, było zastosowanie drzwi z bezramkowymi szybami. Nie tylko dla lepszej estetyki, ale i z myślą o ewentualnej przyszłej wersji cabrio. Wielką wagę przywiązano do detali, smukłe reflektory, zgrabne światła przeciwmgłowe i kierunkowskazy zaprojektowane we współpracy z firmą Hella nie tylko wyglądały dobrze, ale też zbliżały sylwetkę auta do studyjnych konceptów. Początkowo planowano 2 osobne wloty powietrza. Ostatecznie postawiono na jeden większy, bardziej wyrazisty. Z tyłu pojawiły się skośne lampy zintegrowane z wbudowanym spoilerem. W tle pracowała zaawansowana aerodynamika. Nad linią nadwozia czuwał duet, który potrafił połączyć formę z funkcją, a wyniki mówiły same za siebie.
Współczynnik oporu powietrza zamiast rosnąć wraz z dopieszczaniem detali, zmalał z początkowych 0,33 aż do imponujących 0,26 w wersji produkcyjnej. I tu ciekawostka. Największą poprawę osiągnięto nie z przodu, jak się często zakłada, lecz z tyłu. Zwężenie tylnej części nadwozia odpowiadało aż za połowę tej poprawy. Przód i zderzaki to tylko 15%. Tunel aerodynamiczny w Stuttgarcie był świadkiem niekończących się testów i korekt. Od szerokości spoilera, przez linie przejściowe między maską a reflektorami, aż po niewidoczne na pierwszy rzut oka krzywizny grilla. A każda taka zmiana, choć wydawała się drobiazgiem, przekładała się na konkretne dziesiąte części w oporze powietrza. Od inżynieryjna obsesja, która finalnie dawała wyjątkowo opływową sylwetkę i trochę lepsze spalanie. Zaokrąglone słupki, zwężająca się linia dachu, płynnie wyprofilowane nadkola i tylna szyba zostały zaprojektowane z myślą o minimalizacji zawirowań powietrza. Początkowo planowano, by tylna część nadwozia była szersza o 2 cale, jednak kolejne poprawki przesunęły linię szyby i tzw. talię ku środkowi auta. Efekt? Sylwetka przypominająca kroplę wody w widoku z góry i zdecydowanie klinowaty profil boczny. Klasyczna aerodynamika w sportowym wydaniu. Tylna klapa nachylona pod kątem 20 stopni nie tylko dobrze wyglądała, ale przede wszystkim zwiększała stabilność przy wysokich prędkościach, zapewniając niski poziom siły unoszenia tylnej osi, porównywalny z autami wyposażonymi w pełnowymiarowy spoiler. Zadbano także o detale. Specjalnie zaprojektowane lusterka boczne oraz cienka gumowa uszczelka na słupku A kierowały wodę na dach, skutecznie chroniąc wnętrze przed zalaniem i jednocześnie ograniczając szum powietrza. Bezramkowe szyby drzwi uszczelniono solidnymi, naprężonymi gumami o docisku 10 mm. Dzięki temu przy wyższych prędkościach szyby mogły lekko pracować bez generowania dodatkowego hałasu. Sprytne, praktyczne i zgodne z duchem nowoczesnej inżynierii. Premiera Calibry była planowana na przełom lat 1989 i 1990. Aby projekt pozostał rentowny, konieczne było maksymalne wykorzystanie podzespołów z modelu Vectra. Kluczową zmianą konstrukcyjną okazały się modyfikacje podwozia, które wymagały wprowadzenia nowych linii produkcyjnych. To właśnie te czynniki przesądziły o zachowaniu oryginalnego rozstawu osi z Vectry, mimo że pierwotnie projektanci proponowali jego skrócenie dla bardziej zwartej sylwetki. Ostatecznie była to decyzja rozsądna. Dzięki niej projekt Calibry zyskał solidne, ekonomiczne podstawy. Udało się połączyć niskie koszty produkcji z wysokim potencjałem zysku, a wszystko to przy zachowaniu rewelacyjnej aerodynamiki i wyjątkowej efektywności jak na ten segment rynku. Ekonomia spotkała się z inżynieryjną finezją i wyszło z tego coś naprawdę wyjątkowego. Oficjalnie model zaprezentowano publice w 1989 roku na salonie samochodowym we Frankfurcie. Calibra została entuzjastycznie przyjęta przez prasę motoryzacyjną oraz publiczność, sprawiając, że premiera znacznie mocniejszego i bardziej ekskluzywnego BMW 850i przeszła niemal niezauważona. Samochód trafił do sprzedaży w maju 1990 roku. Produkcja skoncentrowana była w niemieckim zakładzie w Rüsselsheim, a od 1991 roku wspierana przez fabrykę Valmet Automotive w Finlandii. Recenzenci chwalili stylistykę zewnętrzną samochodu, jednak narzekali na ubogie wnętrze przypominające zwykłą Vectrę A, które nie do końca nadążało za sportowym charakterem nadwozia. To jedna z najczęściej wskazywanych wad tego modelu. Deska rozdzielcza, zestaw przełączników, zegary i większość elementów wykończenia zostały niemal bez zmian przeniesione z Opla Vectry A. O ile w rodzinnej limuzynie taki projekt miał sens, to w sportowym coupé budzącym emocje nieco rozczarowywał. Zabrakło indywidualnych akcentów stylistycznych czy bardziej dynamicznej formy, czegoś co wizualnie podkreśliłoby, że mamy do czynienia z autem o aspiracjach wykraczających poza codzienność. Na szczęście Calibra nadrabiała w innych aspektach. Dzięki zastosowaniu platformy z segmentu D, auto było wyjątkowo przestronne jak na coupé. Swobodnie mieściło 4 dorosłych pasażerów. Dla wielu kierowców był to jeden z kluczowych atutów, który wyróżniał Calibrę na tle konkurencji, która często oferowała tylko symboliczne tylne siedzenia. Do tego dochodził imponujący bagażnik, który w zależności od wersji mieścił nawet do 980 litrów przestrzeni po złożeniu tylnej kanapy. To wartości, jakich nie powstydziłby się niejeden sedan z tamtej epoki.
Calibra od początku miała do zaoferowania coś więcej niż tylko efektowną sylwetkę. Pod maską znalazł się wachlarz sprawdzonych silników Opla, które łączyły dobre osiągi z solidnością. Prawdziwym sercem modelu i jego najbardziej rozpoznawalną jednostką był C20XE. Wolno ssący dwulitrowy silnik o mocy 150 koni mechanicznych. Dzięki 16-zaworowej aluminiowej głowicy opracowanej wspólnie z legendarną firmą Cosworth, jednostka ta szybko zyskała status kultowej. Cechowała się świetną reakcją na gaz, wysoką kulturą pracy i niezawodnością, a do tego doskonale brzmiała przy wysokich obrotach. Nic dziwnego, że uznawana jest dziś za jedną z najlepszych konstrukcji Opla lat 90. Z czasem C20XE został zastąpiony nowocześniejszym silnikiem X20XEV, który spełniał rygorystyczne normy emisji spalin dzięki zastosowaniu katalizatora. Wbrew pozorom to również był silnik z wyższej półki, zaprojektowany we współpracy z Lotusem. Oferował nieco mniejszą moc, 136 koni mechanicznych, ale bardziej komfortową charakterystykę pracy i niższe spalanie. Najwięcej emocji budziła jednak topowa wersja Calibry. Calibra Turbo 4x4 z jednostką C20 LED. Ten doładowany dwulitrowy silnik rozwijał 204 konie mechaniczne i pozwalał na osiągnięcie prędkości maksymalnej 245 km/h, co czyniło ją najszybszym seryjnie produkowanym Oplem swoich czasów. Auto wyposażono w napęd na 4 koła oparty na centralnym sprzęgle wiskotycznym oraz 6-biegową manualną skrzynię biegów Getrack. Rzadkość w tamtych latach i jasny sygnał, że mamy do czynienia z czymś więcej niż tylko stylowym coupé. To była pełnoprawna maszyna sportowa, która mogła zaskoczyć niejednego kierowcę Porsche na światłach. W późniejszym okresie do gamy dołączył również silnik C25XE, czyli widlasta szóstka o pojemności 2,5 litra i mocy 170 koni mechanicznych. Ten silnik zapewniał płynniejszą, bardziej luksusową jazdę i wydawał się idealną alternatywą dla V6 montowanego w głównym konkurencie Fordzie Probe. Mimo nieco większej masy, Calibra z C25XE nadal imponowała osiągami i komfortem jazdy. Zawieszenie typu MacPherson zostało niemal bezpośrednio przeniesione z Opla Vectry A, co pozwoliło ograniczyć koszty i uprościć produkcję. Wersje z napędem na 4 koła otrzymały jednak kilka modyfikacji. Wyposażono je w twardsze tuleje zawieszenia oraz mniejszy stabilizator, co poprawiło precyzję prowadzenia i redukowało przechyły nadwozia w zakrętach. Z tyłu zastosowano niezależne zawieszenie na wahaczach wzdłużnych znane z Vectry 4x4, które z kolei opierało się na sprawdzonej konstrukcji stosowanej wcześniej w Omedze A. Niezależnie od wersji silnikowej, każda Calibra standardowo była wyposażona w układ wspomagania kierownicy oraz 4-kanałowy system ABS, co w tamtych czasach wcale nie było oczywiste w samochodach tej klasy. Potencjał modelu nie umknął uwadze działu sportowego Opla. Największe sukcesy Calibra odnosiła w wyścigach torowych, szczególnie w prestiżowej serii DTM, jednej z najbardziej wymagających i widowiskowych lig samochodów turystycznych lat 90. W roku 1993 Opel zadebiutował w DTM z modelem Calibra V6 4x4, który pod karoserią przypominającą drogowe coupé skrywał zaawansowaną technologicznie bestię wyścigową. Samochód napędzany był wolno ssącym silnikiem V6 o pojemności 2,5 litra, który rozwijał moc ponad 400 koni mechanicznych, a napęd na 4 koła zapewniał doskonałą trakcję w każdych warunkach. Konstrukcja oparta była na ramie przestrzennej z ultralekkich materiałów, a aerodynamiczna sylwetka Calibry zapewniała znakomity docisk i niskie opory powietrza. Prawdziwy przełom przyszedł jednak w 1996 roku, gdy Calibra V6 4x4 zdobyła tytuł mistrza serii ITC. Auto pokonało rywali z Mercedesa i Alfy Romeo, co było ogromnym sukcesem zarówno dla Opla, jak i całego niemieckiego motorsportu. Calibra była nie tylko szybka, ale i widowiskowa, z potężnymi nadkolami, agresywnym pakietem aerodynamicznym i basowym brzmieniem silnika, które na torze budziło respekt.
Dla wielu fanów do dziś pozostaje najbardziej wyścigowym Oplem w historii. Calibra pozostała w produkcji aż do sierpnia 1997 roku. Jednak ze względu na opóźnienia w realizacji zamówień, niesłabnące zainteresowanie klientów, ostatnie egzemplarze można było spotkać w salonach jeszcze latem 1998 roku. Łącznie wyprodukowano 239 118 sztuk tego modelu we wszystkich wersjach, co stanowiło ponad dwukrotność wyniku jej głównego konkurenta Forda Probe. Do dziś Calibra cieszy się uznaniem wśród fanów motoryzacji jako jedno z najciekawszych osiągnięć europejskiego oddziału General Motors. Jej przemyślane połączenie prostej, niezawodnej konstrukcji klasy średniej z nadwoziem zaprojektowanym z obsesją na punkcie aerodynamiki sprawia, że nawet po ponad 3 dekadach od zakończenia produkcji Calibra wciąż przyciąga spojrzenia i prezentuje się zaskakująco świeżo i nowocześnie. Dlaczego więc przyszedł moment, w którym z Calibry zaczęto się śmiać, kpić, a niektórzy wręcz wstydzili się w niej pokazać? Przecież samochód miał wszystko, co trzeba. Atrakcyjny wygląd, był stosunkowo bezawaryjny, oferował dobre osiągi i był dostępny cenowo. I właśnie te wszystkie zalety stały się jego przekleństwem. Calibra była trwała, odporna na zaniedbania i relatywnie tania, czyli idealna dla młodego kierowcy z ograniczonym budżetem, ale dużymi ambicjami. W dodatku oferowała osiągi ponadprzeciętną, co tylko dodawało jej atrakcyjności wśród konkurencji, która często była droższa, bardziej skomplikowana, a niekoniecznie szybsza. Nic więc dziwnego, że Calibra szybko stała się popularna, czasem aż za bardzo. Trafiała w ręce różnych osób, niestety nie zawsze z motoryzacyjnym wyczuciem. Do tego doszedł okres wybuchu tuningu lat 2000 w Polsce, który choć pełen pasji, często był wolny od zasad dobrego smaku i jakiejkolwiek technicznej logiki. Spoilery, neony, siatki, lotki, wszystko naraz. I najczęściej bez umiaru. Calibra jako tania, łatwo dostępna baza stała się ofiarą tej fali kreatywnej ekspresji. Co gorsza, najczęściej przerabiano bazowe 8-zaworowe wersje, bo mocniejsze, jak C20XE czy Turbo, były poza finansowym zasięgiem agresorów. Tak powstawały legendy lokalnych parkingów, zderzaki z wiadra szpachli, dachy w carbon folii i wnętrza z supermarketu. Z tego okresu pochodzi też wiele legendarnych egzemplarzy, takich jak poznańska fioletowa Calibra, która 20 lat temu przyciągała spojrzenia dosłownie każdego i to nie z politowania. Może dziś nie jest to zrozumiałe, ale właśnie tak to kiedyś wyglądało. Kultura tuningowa była surowa, głośna i bezkompromisowa. Ale były też jasne punkty. Doskonałym przykładem jest Calibra, znana pod pseudonimem Tsunami. Choć pod względem mechaniki niewiele już tam zostało z Opla, to samo nadwozie, dzięki wyjątkowo dobrej aerodynamice, okazało się idealną bazą do stworzenia jednego z najszybszych samochodów w Polsce. Auto pokonało 1/4 mili w 8,4 sekundy, osiągając prędkość końcową ponad 274 km/h i to mówi samo za siebie. Więc czy Calibra zasłużyła na złą opinię? Zdecydowanie nie. To nie wina samochodu, a ludzi i mody, która wtedy panowała. Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby miała napęd na tylne koła. Myślę, że pozycja BMW E36 byłaby mocno zagrożona. To tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to motoryzacyjne retro wspomnienie, zostaw suba, łapkę w górę i trzymaj się ciepło. Za tydzień ruszamy dalej. Cześć!